Nua sa Seó Tallaine. Lábra fuair ag tús mí fiabhra a bhí ann. Bhí ón liom uisín agus náil thíos sa caifé ag an deireadh seachtaine le capra agus cupán té a fháil le chéile. Thnig siad póstéir chrugta ar an gláir fógraí a spreag spéis mhór iontu. Dúirt an fógra go mbeadh Seó Tallaine áitiúil ar siúl i halla an phobal ag deireadh miabrán. An dúis don céad áit ná €1,000. Hasla go na buachlaí an dúis sin a bhuachant agus creid siad go raibh seans má é a bhuachant dá gcuireadís a gcuid scileanna le chéile. Dlú cáirde ón na níonán bheoga a bheith iad ón liom uisín agus náil agus bheidís bra sásta dúis mar sin a roinnt le chéile. Bheartaigh siad gur ceart dómh churisteach ar an gomórtas tus go raibh bu an ceol acu go léir. Chur na buachlaí banna ceol le chéile agus roinnig siad an crú craicáilta mar anam. Bhí na buachlaí ionach pródúil as an anam, mar bhí sé éasca cuimhne a chuineáil air tus gur thosaigh an dá ocail le CR. Chur liom an tanam sin ar a chuid rumí. Rinne na buachlaí an túfás cleachta chomh minic agus a béidirló ar feadh an airg. Bhí bothán ar chúl an gádaín ag daddy liom le na chuid rumí ann a chuinnig an fóthram istigh. Bhí ar iadí liom é a thógáil cúpla bliain roimhe sin mar bhí sé cráite leis an bhórram a bhain le cleachta liom. Thóg ón a idir leis agus theann náil an gitár fad sa bhí uisín ag canna leis an microfón sa lámhaige. Bhuail siad le chéile tar éis na scoile agus rinne siad obair ar a scileanna chur a láthair a hnasa. Níor bhada go raibh lista mór amhrán ar eolas acu agus go raibh scut an ceol le cloisteáil uthú. Cúpla seachtain roimh an gomórtas d'iarr na buachlaí ar an máistir ó murchú mhuintir ceol na scoile, éisteach ló ag seint agus a thuairimí a roinnt ló. Ceap sé go raibh feabhas do creite ar a gcuid scileanna agus thug sé ardmhóla dómh dá bharr sin. Thug sé faoi deara go raibh butú nó gó déanta ag na buachlaí agus thug sé tróracha dómh maidir leis na mancóga seo a leis nó ar a laghad a chur i gcealt. Bhí na buachlaí ionach buíoch as an gúnamh agus as an taceocht a thug an máistir ó murchú dómh. Ar deireadh tháinig an oíche mhór lá an chomórtais. Bhí cuile hicéad don ócáid speisialta seo díalta agus bhí slua mór bailithe ag halla an phobal. Bhí an carclós lán go béal agus bhí ar roinnt daoine páirceáil thíos baile. Tháinig níos mó daoine fós isteach ag siúl. Bhí scetamíní ar chuile ghuine sa lucht féacanna agus bhí siad ag súil go mór le taispántas den céad sco. Bhí ar na thomathirí go léir feitheamh taobh den státe. Go dtí gur chur an láthróir fios orthú teacht amach. Dan na buachlaí ann agus bhí siad ag éirí nervhíseach agus iad ag éisteach le luanna áthais ón lucht féacanna. Agus bualadh mór bus á thuairt acu do gach umathóir eile. Bhí is ag na buachlaí go raibh caighdeán fíor ina gcuine agus níor theastaigh an lucht féacanna a ligean síos. Ar deireadh theas an láthróir os cóir an tlua, gléasta go néata ag gula, agus dír sé orthú fáilte í ceallaigh a chur roimh an rúpa dearnach. An crú craicáilta. Thug an slua bualadh mór bus agus tháinig na buachlaí amach ar an ardáin. Buinneach get as na buachlaí nuair a thunig siad an hallam mór plódathe os a gcóir amach. A lua is a thosaigh siad ag seint rinne siad dearmad raibh duine ar bith ag éisteach ló. Ba chasúil díreach leis an ghlachta a rinne siad sa bhuthán. Chan uisín go binn agus theann na buachlaí eile go scileúil. D'éist an lucht féacanna go ciún, iad ag stána ar na buachlaí faoi gríocht a gcuid ceol. Nuair a bhí an curfá dearnach á chana ag uisín, thug sé cura dómh bheith ag canna leis agus bhí ard atmosfér ann. Ba bheag nar hit an dín den halla leis an lór ag deireadh an amhrán. Bhí na buachlaí ionach bródúil as an taispántas a rinne siad. Bhí sus ann ar feadh leathair an cléig fad sa bhí multóirí an chomórtais ag plé na numathirí éagsúla. Dílach ticéad le linn na tréimhse seo agus cuirú crancar ar siúl. Bhuaigh roinnt daoine buscaí seachláda agus budéal fianna agus bhór an spórt a bhain le daoine ag dul suas ar an ardáin le dúisina a bhailú. Ina dhéag sin tháinig an láthróir amach le cinenne na multóirí a ógart.
Gabh sé buíochas leis na homathirí go léir as páirt a ghlachas a chomórtas agus dúirt sé gur léir gur chuir siad a gríthe agus a nanamacha san ullmhúcháin mar bhí caighdeán den céad sco ar gach chur láthair. Ba leis a rá nach féadach ach búiteoir bháin bheith ann. Tar éis neart macnamh bhí rogha déanta ag na mhuintirí, agus bé an crú creiceáilte an búiteoir. Bhí luachár ar na buaclaí agus thuigh siad suas ar an ardán leis an seic mhór a bhallú. Rinne siad ceiliúradh ar an mua ar feadh na híthe. An ládár gcionn thuigh ón liom agus níl, síos baile chuig siopa ceol dar bhanam an fánn mall. Bhí scéal scape ar fud an mhaile faoin taispántas ionach a rinne na buaclaí agus bhí únair an tupa ar an eolas faoi bhua na múcalaí nar a thuirling siad sa siopa. Bhí áthas a chur in úl do na buaclaí go raibh sladmharga ar siúl sa siopa agus go raibh roinnt uirlisí ar leathphrais. Níor ceannaigh siad uirlisí nua, ach ceannaigh ón bogha nua dá idil, ceannaigh liom batí nua dá chuid grumí agus ceannaigh níl sranganna nua dá chabhair. Ní raibh fearas uirlise le ceannach ag uisín tus gur can sé, bharrtaigh sé a chuid airgid a thabhairt agus chuir sé sa bhancé.